tarkade klubid on kokku. Ja läks laiali ragas. Seekordsed külalisvõistlejad on Kristel Aaslaid. Ei, jätkab! Palun! Teil on nii huvitavad ideed! Palun. Ja Mart Müürisepp. Ma isegi ei tea, mis see nimi on. Aga ma tean, et see on vidin. Selle talve kõige lustlikum saade Klipijaht. Kanal 2 täna kell 20. Kohe pärast reporterit.